Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Nous débutons ce flash par le Conseil des ministres qui s'est tenu hier au palais de Kosyam. Le gouvernement a félicité les forces de l'ordre pour leur professionnalisme au cours de la marche du 27 novembre dernier. Le Conseil a aussi indiqué que 107 000 élèves déplacés internes ont été réinscrits pour l'année 2021-2022 grâce à la stratégie nationale d'éducation en situation d'urgence. Il est aussi prévu la construction de 187 classes complémentaires, l'acquisition de 260 classes préfabriquées et de 5 975 vélos pour les filles et l'utilisation des ressources pédagogiques numériques destinées aux élèves hors école et dans les zones difficiles d'accès, ce qui permettrait de maintenir 147 000 élèves déplacés internes à l'école. Au titre du ministère de la fonction publique, deux décrets ont été adoptés. Le premier porte fixation de la procédure de licenciement du fonctionnaire de l'État en cas d'abandon de poste ou de refus de rejoindre le poste assigné. Le second porte sur les modalités de jouissance du congé administratif annuel qui donne liberté à l'administration d'échelonner la période de jouissance du congé, mais qui ne peut excéder deux tranches de 15 jours chacune. Le mouvement populaire du 3 juillet, MP3, dans une déclaration, a condamné les arrestations faites suite à la manifestation du 27 novembre dernier. Il qualifie ces arrestations d'arbitraires et exige la libération immédiate des responsables de la société civile mise aux arrêts et ordonne ainsi l'arrêt immédiat des poursuites à l'encontre des initiateurs de la manifestation. Le mouvement MP3 appelle ses manifestants à se tenir, pardon, ses militants à se tenir prêts et à mobiliser et attendre tout mot d'ordre pouvant être lancé les jours à venir, si toutefois dans un bref délai, rien de concret n'est fait allant dans le sens de la libération de leurs camarades arrêtés et poursuivis. Les étudiants de la faculté d'histoire et d'archéologie de l'université Ki-Zerbo de Ouagadougou ont été contraints d'arrêter subitement les cours hier dans la soirée. Selon le média en ligne radarburkina.net qui rapporte, les plafonds de l'amphi A600 où ils prenaient cours se sont écroulés. Cinq blessés ont été évacués à l'hôpital Yalgado Ouédraogo. Les autres ont été pris en charge à l'infirmerie de l'université, selon une étudiante sur les lieux. Aucune perte en vies humaines n'est à déplorer. Nos confrères de minute.bf ont appris de sources sécuritaires et locales qu'une mine artisanale a explosé hier à l'allée dans la région du centre-est. L'explosion aurait tué trois personnes et blessé quatre autres. Des enfants ayant aperçu une barre de fer enterrée ont alerté les villageois. Ces derniers ont tenté de la déterrer, ignorant que c'était une mine. C'est là que l'explosion s'est déclenchée. Les blessés qui sont dans un état grave ont été évacués au CHR de Tenkodogo. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Moré avec Solange Sawadogo. Au revoir. Y barka sãn be sẽn pʋʋsɩ lame wakat la woto tɩ dɩkd kɩba koees ne moore n na n pʋɩ ne yã d na n wilgi lame tɩ ministr dãmbã sɛka sẽn zĩnd zaamẽ daara wotone wã ad b lebg n tog gomame kẽnd ninga sẽn kẽna novembrã kiuugã rasem 69 sẽn loogã yelle pʋgẽ beene b zẽka koɛɛ wotone n pẽg tẽn-gãan bãan dãmbã wotone neb sẽn tall bãng minim ninga n ges kẽnda sẽn kẽn wotone n pa paam sora yellã dell leb n yaa pʋgẽ beene la b kell n pẽgs lagm n tar sula neb nins n pa maan politik sẽn pa tol wotone n sak n kẽes b toogo kẽnda pʋgẽ wã ye b wilgame tɩ nin-kãensã yaa tẽng n bɩ tɩrse leb n yaa nebã sẽn nong b tẽngã sẽn kẽnd ne kaorengã wɛɛngẽ wã b wilgame tɩ 2021-2022 wotone wã karen-biisi sẽn yaa zoɛtb wotone n lebg n paame n kẽ kaorengã wotone b yeelame tɩ b na n leb n gesame tɩ tʋʋma taab tʋm wotone zĩ-kãngã b yeelame tɩ b na n me karen-dot sõn na maan bãmb koabg la 115 n leke b yeelame tɩ b na n leb n gesame tɩ karen-dot sẽn yaa wa sẽn na naan buudu rɩ me paame tɩ b tõog n fãoog n paase tɩ sak tʋʋmde b yeelame tɩ karen-biisi sẽn yaa zoɛtb woto yaa kũm-pugli sõor sẽn yɩɩd bãmb tusa nu wotone n na n paam wiidi n tabd n debd b karengã tɩ lebg faa-faaga karen-biisã taaba sẽn be zĩig nins babga sẽn yaa toog wotone yõ-koglgã yel zĩigẽ bãmb dãmb fãa b na n gesame tɩ b tõoge n paam karengã. Mouvement populaire du 3 juillet sẽn kʋ koɛɛgã n boond tɩ mouvement. MP3 wã bãmb sãbsa pãng sẽn tõe tɛka lagm n tar sula ninsb wotone nebã tẽngã rãmb sẽn kelle n kɩt b tar yõg boto tɩ bala sã yaa ne bãmba yaa neb n kɩt b yõgd wotoone wã b wilg n bala tɩ bãmb pa rat gom-wogdo bãmb sẽn dat fãa yaa pags bal n yiis yɩ wa b sẽn pa pagb to-to wã. B yeelame tɩ bãmb pa neb sẽn maane yaa neb sẽn tʋlg bala n kõb me tagsgo. B yeelame tɩ bãmb datame tɩ b basba la sẽn ket n gẽesd b rãmbã me b bas bãmb dãmb me sɩ pa rẽ bũmb ning sẽn wa n tɩ maane bãmb poorẽ dãmba woto yaa goos ne rãnd na n yãan togse dɩl MP3 mouvement rãmba yaa zaame b sẽn paam sɛk ne kiba kɩtbã zaame b sẽn yiis koeese la b yeel wotone la b wilgã bala tɩ bãmb poorẽ dãmbã b kell n sogl b mens wotone bala n gũm tɩ bala b sã n pa bas bãmb nebã la b leb n base b sẽn baood b rãmba woto n dat n yõgame yel tɩ lʋɩ wotone bãmb na n wa kõ koɛɛga tɩ b ges b sẽn na n maanega. Université Joseph Kizerbo bãngẽ tɩ beene zaam n daara wotone karen-doogã yembre zãnde b boond tɩ plafond wã n sirgi sirgrã woto me a yɩ sabaabo tɩ karen-biisi paam sãn pʋgd wotone dɩle na n wilg lame tɩ wilgame tɩ yaa nin-bãmbã sẽn wa n be kareng zug woto la karen-doogã bab yɛng sirg wotone n na n yẽeba dɩla yɩ sabaab tɩ karen-biisã wʋsg sɩd pɔgl wotone la bãmb b nu sãn pɔgde la b ges tɩ yaa bõnd-bõndo tɩ b tall bãmb n kẽngã yalgdo tɩ roogẽ dɩl yaa Radar Info rãmba bãmb yiis kibara woto la b wilgame tɩ zu-noogã ned yõor pa yɩ yella pʋgẽ ye. D sã n leb n na n tik ned kiba kɩta CSA minute.bf rãmba bãmb wilgã n bala tɩ région du Centre Est wã tẽng ning b sẽn boond tɩ Lalle wã beene sũ-sãang n zĩnd beene wa n to mikame tɩ yaa koam woto n wa n to yã kut n busi tɩ sãmbs be nebã tɩ b lebg n zoe n tɩ togs b rogdbã rogdbã me taame n mam sẽn na n buka n ges yaa bũn ninga la wa n to mikame tɩ yaa bɛds woto sẽn yaa bũn-pusdi t'a kell n pusgi n yɩ sabaabo n wa ne sãangã sãangã tɩ bõe nebã tãabo n maan kaalem nebã naase n pʋgle sãn pʋgdame wilgame tɩ yaa sãn pɔg kãsemse kibɛ kãensã n da bed no-sɩd pʋʋsɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ.